الحاجة الاولى اللي رايحين نشوفوها هما the types of the written production اللي عندهم. هما the types، هما الانواع. في المقرر الدراسي يعني هناك عده انواع من الكتابات. نبداو بال paragraph. the first type is the paragraph اللي هي الفقره. بالنسبة لهذا types، يعني كاين زوج، two points that we are going to tackle. The first point is the structure or the form or the framework، يعني البناء الشكلي تاع الفقرة هذيك ولا ال essay ولا، and the second point is the content، يعني المحتوى تاع واش راح نكتب داخل هذيك الفقرة ولا المقال ولا ال report or whatever. So the first type is the paragraph. The paragraph consists of three parts. We have the introductory sentence or the opening sentence. We have the supporting sentences and we have the concluding sentence. يعني متكونة من ثلاث عناصر، اللي هي الجملة الافتتاحية والعرض اللي هو عبارة عن جمل مدعمة للجملة الافتتاحية اللي يكون فيها ال topic، وعندنا ال concluding sentence اللي هي الجملة الختامية. هذا قاعدتك راح يكون في one block، يعني الفقرة تاعنا راح تكون عبارة عن قطعة واحدة. اكيد فيها ال indentation في البدايه. ال indentation هو هذاك الفراغ اللي نتركوه قبل ما نبدا الكتابة تاع ال paragraph. يعني دائما حنايا في الكراس تاع التلميذ نقول لهم خلوا على الاقل مربعين باش نبداو ال paragraph تاعنا. The second type is the composition. The composition consists also of three parts. We have the introduction, we have the body and the conclusion. We have عندنا المقدمة، العرض والخاتمة. So for the introduction we introduce the topic. في ال body عندنا one paragraph in which we develop the topic and we have the conclusion اللي هي الخاتمة. وبالنسبة يعني في المجموع كامل عندنا ثلاثة فقرات: فقرة تاع المقدمة، فقرة تاع العرض، فقرة تاع الخاتمة. واكيد كل ما نبداو فقره رايحين نخليو ال indentation اللي هي هذاك الفراغ باش يبان لنا the structure. بالنسبة لل the third type، we have the essay. The essay consists also of three parts. We have the introduction, the body and the conclusion. مقدمة، عرض، خاتمة. وش يختلف على ال composition؟ انه في العرض عندنا at least two paragraphs، يعني على الاقل فقرتين في العرض. وش معناتها؟ معناتها على الاقل عندي فكرتين رايحة I'm going to develop them into my body، يعني على الاقل راح يكون عندي فقرتين وكل فقره تحتوي على فكرة تخص الموضوع نتاعي. The fourth type is the article، المقال. Sometimes it's a newspaper article or a magazine article or the report. For the article or the report we start always with the title، يعني العنوان تاع المقال or العنوان تاع ال report، and we have the introduction, the body and the conclusion. The article sometimes comes in one block, sometimes in different paragraphs. It depends to the topic، يعني على حسب الموضوع اللي رانا رايحين نقدموه. We have also the letter, and the form of the letter is different from the other types. For the letter عندنا ال structure تاعها دايما يكون فيه date، فيه ال address، فيه the salutation or the greeting، وعندنا ال content، وعندنا the closing. يعني رايحين نلقاو في ال form or the structure تاع ال letter نلقاو التاريخ، العنوان، نلقاو the salutation or the greeting اللي هي dear plus the name، نلقاو ال content يعني المحتوى. والمحتوى تاع ال letter it depends to the types of the letters that we are going to deal with, and the closing اللي إذا كانت formal راح تكون yours faithfully، يعني جملة ختامية، yours faithfully or yours sincerely plus the signature of the name، يعني إمضاء الاسم تاع المرسل. يعني راح يكون يبان باللي كاين هناك مرسل، مرسل إليه، مرسل and مرسل إليه. That's it. And another type. which is a speech or a presentation or a public statement that is intended to be presented. يعني هذا ال speech ولا ال presentation ولا ال public statement يعني يكون موجه للعرض، يعني راح ندير هذيك الكتابة ولكن ال purpose منها، يعني الهدف منها، اني راح نعرضها. بالنسبة لل speech راح يكون دائما عندنا audience، يعني عندنا جمهور. هذاك الجمهور هو اللي نبدا به، يعني dear citizens for instance، ladies and gentlemen and so on.